Hola, ¿cómo estás? Bienvenido a otro test de Musiquiatra. Vamos a hacer hoy algo que nos piden mucho, que tiene que ver con sumar efectos. Tenemos por acá un Tube Screamer original, un TS9. Tenemos un Fulltone OCD y tenemos un clon KTR. ¿Ok? Bueno, ¿qué pasa si nosotros lo que hacemos es stackear o apilar los efectos? El efecto que vas a lograr es totalmente distinto a lo que produce cada pedal por separado. Si vos tenés un pedal de mid-gain como un OCD y le pones adelante un Tube Screamer, vas a lograr un audio determinado. Si los cambias de lugar, vas a lograr un audio distinto. Entonces ninguno de los dos está bien o mal. Todo depende de tu gusto. ¿Qué pasa si stackeas dos overdrives? Uno más transparente y uno más medioso. Así o así. Todas esas combinaciones son combinaciones que nosotros podemos hacer habitualmente porque las tenemos en nuestras pedaleras. Generalmente en nuestras pedaleras tenemos varios overdrives y muchas veces no los sumamos o los sumamos sin querer o pensamos que está bien o que está mal. Vamos a escuchar qué es stackear pedales y vamos a probar no solamente aislando los pedales, sino también comparándolos con audios distintos. Vamos a utilizar una Gibson Les Paul estándar 1996, totalmente original. Vamos a usar una Fender Hybrid Hot Rod, un Strato 62 del año 2011. Esta guitarra tiene micrófonos Lolar. Esta guitarra tiene los pickups originales Gibson 498 y 490. Son los clásicos estos dos instrumentos y vamos a probar pedales que son realmente clásicos. Escuchamos cómo suena todo y vamos a ir sacando algunas conclusiones. Obviamente todo lo que vamos a escuchar lo vamos a escuchar arriba de un amplificador totalmente limpio para que el amplificador no coloree los que están produciendo los pedales. Entonces todo lo que vas a escuchar es audio 100% de los pedales con un ampli que está lo más transparente posible. Tenemos acá tres pedales, como te decía. El rojo es un clon KTR, que es un overdrive muy transparente. Es un pedal muy deseado. El del medio, el verde, es un Tube Screamer TS9. Es el más clásico de todos los overdrives que puede haber, es un overdrive muy medioso. Y después tenés el OCD, que es un mid-gain. Algunos dicen que es un overdrive, otros dicen que es un distortion. Está ahí en el medio y también es un clásico. Entonces vamos a probarlos en un par de configuraciones. Obviamente, si nos podemos aperillar los pedales, podemos estar años. Así que lo que hicimos fue nivelarlos todos por volumen y poner todos los controles en el medio para que vos escuches cómo suenan los pedales en sí y cómo se apilan. Obviamente puedes ajustar más o menos cada uno de acuerdo a tu gusto, pero con esto te vas a dar una idea de lo que puede lograr el efecto de stackear o apilar pedales. Vamos a escucharlos.
¿Qué conclusiones podemos sacar de lo que acabamos de escuchar? Más allá del tipo de guitarra que usemos, nos damos cuenta que el primer pedal de la cadena, el que está inmediatamente después de la guitarra, es el que aporta básicamente el timbre, la cantidad de ganancia, y el segundo pedal, el que está más cerca del amplificador, es el que aporta la ecualización. Por ejemplo, si ponemos un overdrive primero y un OCD segundo, vamos a tener un sonido con mucho gain, toda la dinámica y el ataque del overdrive, pero con el cuerpo y esa gordura que tiene el OCD. Si ponemos los pedales al revés, el OCD primero y el overdrive segundo, vamos a tener un sonido con muchísima ganancia, pero con una impronta y un audio más overdrive, más chico, más medioso, con unos graves más recortados. De esta manera podemos acomodar el audio que buscamos de acuerdo a el orden en que vamos a poner los pedales. Espero que te haya servido este test de Musiquiatra.